Хъӕбатыр ирон сылгоймаг Сӕлбиты Вера йӕ фыдыбӕстӕйы сӕраппонд цы стыр хӕрзты бацыди, уыдон зын ранымайӕн сты. Ӕрыгон чызг уӕвгӕйӕ ӕрлӕууыди знаджы ныхмӕ ӕмӕ йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй йӕ ном айхъуысын кодта дӕрдтыл. Уый о, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ рохуаты аззад, хӕсты рӕстӕг уӕды командыгӕнджытӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой, цӕмӕй Верӕйӕн радтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры кадджын ном, фӕлӕ хъуыддаг нӕ сырӕзыди. Абон Вера не хсӕн нал ис ӕмӕ йӕ фӕдонтӕ архайынц сӕ кадджын хистӕры ном сӕнусон кӕныныл. Патриотон клуб «Фыдыбӕстӕ» фӕстаг цыппар азы кусы Сӕлбиты Верӕйы цард фыстыл. Хъарданты Тимур ын сбӕрӕг кодта йӕ царды фӕндаг хӕсты заманы ссардта йӕ хъӕбатырдзинадӕн ӕвдисӕнтӕ. Бацагуырдта йын йӕ хӕстӕджыты. Семӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр ӕмӕ ныхасы бар Гуытъиаты Алинӕйӕн. Дядя мой, к кому она непосредственно в гости приезжала, то есть сестры сын. Сау ӕмӕ урс ахорӕнтӕй фыст мысинӕгтӕ Сӕлбиты Верӕйы тыххӕй. Ацы сылгоймаджы намысджын фӕндаг чиныджы аккаг у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йын хъысмӕт саккаг кодта, цӕмӕй суа Советон Цӕдисы фыццаг сылгоймаг-хъӕбатыр. Цӕгат Кавказы иунӕг минӕвар уыцы кадджын хӕрзиуӕгимӕ. Фӕлӕ цард нӕ дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ кодта ӕмӕ хӕрзиуӕг йӕ хъӕбатыры не ссардта. Абон Баскаты Азӕ йӕ кадджын хистӕры тыххӕй мысы сӕрыстырӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ-иу хӕсты фӕстӕ Верӕ арӕх ссыдис Цӕгат Ирыстонмӕ. Алы хатт дӕр-иу уыдис ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсы. Дядя не знал, как оповестить соседей, что вот его тетя приехала, участница войны, и все. И он мог вынести стартовый пистолет и стрелять в огороде. И вот люди как бы знали, знали уже что-то у Тохсаровых там событие какое-то. Ну, она такая строгая, по натуре была очень строгая. И к нам она относилась строго. Ну, мы ее любили. Йӕ бон уыдис хъӕбатыры ном райсын 1945 азы Зоя Космодемьянскаяйы хӕдразмӕ. Сӕлбиты Вера фронтмӕ ацыдис йӕ цардӕмбалы фӕстӕ. Хуымӕлӕггаг чызг раст цыма ӕфсӕддонӕй райгуырдис, йӕхи афтӕ ӕнкъардта. Киевы ӕфсӕддон училищейы рауагъдон уыдис уӕззау зондыл хӕст ӕмӕ фидар зӕрдӕйы уагимӕ. Чи зоны ӕмӕ уыцы миниуджыты фӕрцы бафтыд йӕ къухы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдиан хъӕбатырдзинад равдисын. Ее подвиг уникален во многом, и то, что это единственное не раз, когда с боем форсировали Днепр не с востока на запад, а с запада на восток. То есть они отступали, наши части, пятый механизированный корпус, и они оказались в окружении, и благодаря вот Салбиевой они вышли с окружения. Хъӕбатыр ирон чызгы уайтагъддӕр балӕвӕрдтой ӕппӕты бӕрзонддӕр хӕрзиуӕгмӕ. Бацӕттӕ кодтой гӕххӕттытӕ, фӕлӕ уӕд хӕст йӕ тӕмӕны уыдис. Хӕрзиуӕг раттыны тыххӕй хъӕппӕрис цы командӕгӕнӕг балӕвӕрдта, уый уацары бахауд ӕмӕ документтӕ фесӕфтысты. 1942 азы Верӕйы ногӕй балӕвӕрдтой хъӕбатыры ном райсынмӕ. Фӕлӕ та уӕддӕр хъуыддаг нӕ фӕрӕстмӕ. Первое представление подписал генерал Лукин, который, ну, в августе представил, а в октябре попал в тяжелом, ну, ранение получил тяжелое и в плен к немцам. Естественно, когда там неразбериха была, и в 1942 году, в феврале, командир 229-й дивизии Михаил Козлов, он представил повторно Веру Салбиеву к званию Героя Советского Союза, но когда уже стали разбираться, то получалось, что армия, где она воевала летом 1941 году, оказалась в окружении, там и командующий Лукин в плену и так далее. И тогда решили, что, ну, не дали ей звезду героя. Хӕсты заман Сӕлбиты Вера уыдис маршал Жуковы бастдзинады вагоны разамонӕг, ныххӕццӕ суанг Берлинмӕ. Хӕсты фӕстӕ та йӕ хъӕбатырдзинад рохуаты баззад. Фӕлӕ йӕ кӕстӕртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Вера суанг йӕ фӕстаг сулӕфты онг ӕнхъӕлмӕ каст йӕ хӕрзиуӕгмӕ. Она сказала, что как бы вот при полевых условиях, наверное, ей это озвучили, но потом что-то затихло, затишье было. Ну, как-то мы в интернете смотрели, и уже ее представляли как героя. Вот я не помню, Советского Союза или России, на что вот, ну, как бы, наверное, награждали, а ее почему-то позабыли. Патриотон клуб Фыдыбӕстӕ фӕстаг цыппар азы кусы Сӕлбиты Верӕйы цардыл фыстыл. Хъарданты Тимур ын сбӕрӕг кодта йӕ царды фӕндаг хӕсты заман, ссардта йӕ хъӕбатырдзинадӕн ӕвдисӕндар гӕххӕттытӕ, бацагуырдта йын йӕ хӕстӕджыты. Уымӕй уӕлдай нӕ бӕстӕйы президентмӕ арвыста курдиат, цӕмӕй Днепры раз 70 азы размӕ цы цаутӕ ӕрцыд, уый фӕстӕ Сӕлбиты Верӕйӕн радтой хӕрзиуӕг. Договорились с Акимом Салбиевым, который пообещал снять о ней к 75-летию Победы фильм. Выступили с инициативой 20 августа, как, ну, через 74 года после того, вернее, 78 лет после того, как она была представлена первый раз к званию Героя Советского Союза, к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. И надеемся рассмотреть, потому что есть случаи, тот же Лукин, который командовал армией, вот он получил в 90-х годах звезду Героя России. Естественно, Салбиевой тоже не могут дать Героя Советского Союза, но Героя России она заслуживает. Клуб Фыдыбӕстӕйы номхыгъды ис ӕнӕстъалыйӕ чи баззад, ахӕм дӕсгай хъӕбатыртӕ. Се хсӕн ӕрмӕстдӕр иу сылгоймаг, Сӕлбиты Верӕ. Йӕ хъысмӕтыл атылдис хӕсты уӕззау цалх. Йӕ цардӕмбал уыдис уацары, сывӕллӕттӕ сидзӕры хӕдзары, Верӕ та йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдта. Хъарданты Тимур куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕ ӕхсӕнад ӕмӕ республикӕйы разамынды ӕххуысӕй рӕстдзинад базонын тынг зын уыдзӕнис. Нырыккон истори зоны ахӕм цаутӕ дӕр, Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытыл сӕ хӕрзиуджытӕ бирӕ азты фӕстӕ куы сӕмбӕлдысты, уый. Гуытъиаты Алинӕ, Хъалӕгаты Надеждӕ, Куымӕридтаты Аслан, информацион программӕ «Ирыстон».